jentina on ko honɗum addi lan ɗo. Vous allez écouter vous-même. Nani? Jente moƴƴa. Pour finir, hino ko mi on ma haalande. Ko billahi wallahi, ɓee ko Facebook ɗo fop wowluɓe attaque men, yenni men, yenni gouvernement on. Jente, jente, jente moƴƴa de. Jente, jente, jente ko Faatu Ñeelo yaltuɗo, c'est-à-dire yenni haali Pulaar fop woni hekkude ɗo. Si min ni Faatu Ñeelo, on tigi ɗon anndi ko hombo. Min ko Faatu Ñeelo yaltuɗo, c'est-à-dire o. Mi ɗannaaki ko mi audio ɗo. Ko ɗum immini lan o 5 heures du matin waɗugol live. Ko Faatu Ñeelo woni hekkude ɗo, yaltuɗo, c'est-à-dire yenni haali Pulaar fop. Kon woni hekkude ɗo, wo kanko himo yenna. Abbe, mi jentina on. On va continuer. Kippi ɗo, wo ko min Faatu tigi kippata ɓe nangi. Si ɗum tulti a rewanaani ɓiɗɗo pen. Voilà. Ndi leydi Lagine. Mi woni Gine, mi alaa Gine, Lagine to. Ko Facebook dari ɓe yenni la, yennidi men fii RPG. Acci, acci eke Faatu Ñeeloy. Faatu Ñeeloy. Wonaa men yiwnoo ɗo, c'est-à-dire hino wulla ka Facebook ɗo. Inuɗaa RPG waɗanaama hay fus. Hay téléphoneji ko yaltata kon waɗiraa live, ko an soodani hoore ma. Faatu Ñeelo na men naniri ɗum ɗon ka Facebook ɗo. Non, je veux savoir quoi, mi la faala anndude. An Faatu Ñeelo, wonaa an yalti ka Facebook ɗo, ooli e jamaa on ɗo. Inuɗaa kala ko yaltuɗaa, holluɗaa. Inuɗaa ko RPG waɗan ma affaire woni ka woni e soodande hoore ma. Faatu Ñeelo, an a hersataa? An ko honde tuma hersataa? An Faatu Ñeelo, ko honde tuma hersataa an? Jente. Ɓe yenni ɓen, a yenni Alpha. Ɓe natti Lagine, ɓe korentin ɓe losoyta, sirete, si ɗum tun tere naani Faatu, naani. Faatu Ñeewloy, poppoore neene ma. Min haali haali ɗum. Min ni poppoore neene ma e poppoore on kadi mo waɗa yewtude ɗon, hay mi yiɗa hay haalugol innde makko. Min ni poppooje neene mum. Haalna sikkude ko onon laami Lagine. Ka yawɗon wo hiɗon waawi waɗde on tigi ko honno ko faalaɗon ka. Faatu Ñeewloy ta habbolan hammi haa Afrik. Na onon laami. Ari Amerik ɗo aranaa lan. Parce que min mi sikkuno ko passeport américain jogiɗaa. Ari Amerik ɗo aranaa lan. Wota habbo haa honno me yaha Afrik. Ari ɗo. Omo yetta ɗon honno ko ɓiɗɗo gorko o honno o immike kanko o yehi Afrik. Hiɗon fempini mo e hôtel. Haa o iwi ton. Hay foofugol o waawaali. Faatu Ñeelo, an ko honɗum haalanta yimɓe ɓen ka réseaux sociaux ɗo? An yaltuɗo, c'est-à-dire hekki, wulli, pendant mi anndaa si ko 30 minutes, ka 1 heure de temps, waɗugol vidéo. Ko an woni e arde ɗo kadi, haalana min goɗɗum goo. E honno, ko honno sikkuɗaa? Minen meɗen ɗaani, on sait pas ce qui se passe. Ferme ta gueule. Shut your motherfucking mouth. Ombu sombeere ma nden. Min haali haalan ma ɗum. Yo ɓe naɓane vidéo on haa hewta ma. Min ni ombu sombeere ma nden ɓuttinana men ka réseaux sociaux ɗo. The fuck? Naani Faatu, naani ɓiɗɗo ɓen. Faatu, awa hannde mi kellanii ma. Fii honɗum? Awa hannde non a holli, awa ko ɗum ɗon faami a Jetteede mo o kellanii ma. Parce que yimɓe tooñi lan, yenni lan mawɓe, yenni gouvernement, waɗini e hoore fenaande. Fatou, billahi wallahi. Ɓe yenni men fof attaqué am, Fatou, si ɓe tippi Lagine. Ari Aziz Ali, Fatou, billahi wallahi, hara mi hippima haa mi maaya. Voilà. An ko a hombo? Fatou, an ka hombo? Tu n'es qu'une pute. Tout simplement. Ministre ɓe ɓen waloda e ma. Garde corps ɓe ɓen waloda e ma. Tu n'es qu'une pute. An ko a hombo? Fatou Gneloy, toi tu es qui? An ko a hombo? Tu n'es qu'une pute. Tout simplement. Tu n'es qu'une pute. Arɗo wo hono utilisete, accama ɗon kadi feƴƴa. An ko honno waɗata ɗo hekka e amen? On en a marre. Ferme ta gueule. Fatou Gneloy. Ombu sombere ma nden. Tettoɗa men tranquille. An ka hombo? An ko a hombo? An ko honɗum waawuɗaa waɗude? A yaltiiɗo a waɗii live, c'est-à-dire hiɗa hekkude. Mi nata hiɗa wullude. Hiɗa hekkude e amen ka réseaux sociaux ɗo. Mi fenay woni? Mi fenay woni? Mone no muusi hakkunde e Allah. Ko ɗum moneeji ko mi, c'est-à-dire mi wallata mi ɗaanotaako. Hakke, c'est-à-dire moneeji ko mi yi'ata ka Facebook ɗo. Mais an Fatou Gneloy, si ko a debbo, hollu men ko a debbo. Wota habbo de, na a inuɗa e honno hiɗa ari Dakar ka? An e on bilakorojo jooɗiɗo honno Belgique ɗo. Hiɗon faala ɗanninde fii paykun min e groupe am mo mi siiri haa laaɓi pos. Hiɗon kirɗude langoy. Bari Waddi min mi beebinte. Écoute-moi très bien. Min mi beebinte kala, c'est-à-dire kala ko tigi ko ɗaɓɓitir Alla, min hali mi beebinte. Andi fii honɗum? C'est avec ça et puis avec ça. Ko ɗum mi beebinira e ma. E kala kala ko woni ɓaawo ma kadi mi beebinay ɓe. A wata comparade groupe am o. Kum paykun. Ko ka groupe ma wonno ka? Kan wonno mo e manipulude. Yaltina mo yo yennu paykun saare. Min e groupe am on mi gere han mi récupéré. Hono mi hendi paykun saare. Mi siiri mo haa laaɓi. Mi joɗɗini mo. Hay fus a waawantaa mo. Ko min non haalan ma ɗum. Sa sikki mi fija woni, essaye. Ka yiɗaa ɗo paykun saare. Ko ɗon accataa mo. Ko min non haalan ma ɗum. Hari men fof ko ka groupe ma men woni. Nous tous, on était, hari ko ka groupe ma men woni. Kono tellement que hiɗa woni, c'est-à-dire égoïste, et puis hiɗa ñoli haa hiɗa lanciti. Mi tawi an on wona a aaden. Mi récupéri ɓe mi faala récupéré ɓen ton ka groupe ma. Voilà. Ko ɗum min ni, ko min woni patron Facebook ɗo. Parce que gudan feƴe woni. Barry White. An a inni ko a kuntigi ka. Min hali mi inni ko mi patron ka Facebook ɗo, ko min non haalan ma. Comme patron. Blague à part. Ko min haalan ma, ko mi patron ka Facebook ɗo. Parce que ko minen huude kon ka Facebook ɗo, tu n'as même pas l'idée. Allah non jaarama parce que ko moƴƴi mo ne waɗde. Ɗum ɗon hilan welti, hilan yetti Allah. Ka moƴƴiri ton, min non, ko ɗum ɗon min mi suɓi. Wonaa sifa maa ko yaltata arnaka honno rewɓe, honno reedina rewɓe. Voilà, ba way. Ko ɗum min ni pappoore neene Faatu Ñeeloy. Ta habbo de haa mi yaha Afrique. Aru ɗo ɓayda mari passeport. Aru nan galan Amérique ɗo. Pappooje neene mon on fof. hakke yimɓe noddeeɓe lan inna honno yo mi, onno tami yennu. Kono on yaali, oh, ka honto ɗum ɗo metti? Fatou Gnelloy no waawi ontaade inna kala yennuɗo lan ɗo, ma kala yennuɗo hono président on, si mi maayaali mi waɗay on tigi kaso. A yehi haa Sénégal. Mi fija woni, Fatou Gnelloy a yehi haa Sénégal. A naɓi Paykun Saare kaso. A naɓi Paykun Saare kaso. An ko honɗum waawuɗaa? Who you think that you are? Just shut the fuck up! Min gayni ma ɗon kande. On mo sambeere ma nden, i wona men ɗo. Jente mo. Yeah, o heɓi chance o yiima, parce que o heɓi chance o yehi, on yiidi mara ko pokiima. Ya, yewtu ɗum no tan de mo, honno, o heɓi chance o yiima. In o heɓi chance o yehi o pokiima. The fuck? On ɓe maare wata fii ɗibbugol lan. Ɗa anndi, ɗa anndi si min. Non, miɗa anndi. An watta lan yinnude. Ouais. Waccu mi acca. Ouais. Miɗa anndi ɗum. Falla. Donc mi wi'i, ko billahi wallahi tallahi, min non mi worataa fii yo welu goɗɗo koy. Ɓee yennuɓe ɓen fof ko yenni. Si ɓe tippi Lagine ɗoo, si mi kippataa ko min darotoo fii yo ɓe soke, si ɗum tulti. Fatou Gnelloy, min kadi poppoore neene ma. Min hali haali ɗum, min ni poppoore neene ma. Min hali haali ɗum. Langa pina ko ɗum honno watta. Tout simplement. On acce hakke yimɓe nodda e lan ɓen conseil lan to honno tam yenu ka Facebook ɗo si juste cela. Kono on renta o mone ɗo. Ono o renta o mone ɗo. Hilan andi na fof waawi, c'est-à-dire yaltugol jaabo, ma yaltugol yenna. Kono onon on renta, on alaa yiide o mone ɗo. To fiyo ɓe soke, si ɗum tulti haray ko mi fatto e ngal. Min mi ndaarugol goɗɗo ko boni. Kono ɓe darii ɓe yenni men ɗo, yenni mawɓe am ɓen. Si ɓe naati e nder live Lagine ndin, ɓe waɗɓe nangete. Si ɗum tulti yiwɗo na woyo wiya. E palle lan sikkude ko onon laami, you know, Lagine. An Alpha Condé ko baaba ma ka. Ko onon laami Lagine. Ko non habboto ɗon han mene yennayɓe on ɓen, men yaha Lagine fii yo nangu men. Parce que c'est vraiment ça, hiɗa mari force. An Fatou Gnelloy. Depuis Allah tagu ma, a tippaali teppere ma Amérique ɗo tawo. Tout simplement. Ex moodi ma no ɗe hannde ko moodi meɗen anndi wonaa moodi ma. Moodi ma accitiino ma. Moodi ma on ɗiɗo on seediino. C'est pas écrit dans les dossiers. Mi innu ma, koko minen haaldude ɗo, c'est honno ko Paykun Saare enda kon, ko à cause, mi annda honno ko c'est connaissance ka honɗum. Moodi ma, onon ɗiɗo on seediino. Mais o signali, on signali kaydiiji. On sait, on est au courant. Tu n'es pas marié. Pas avec ton ex, hein, pas avec ton ex-mari. On non o tettinoke fii ma. O yaafinoke fii ma. Ko ɗum woni arde ɗo hekkana min. Ce que je veux savoir, ko ɗum woni arde ɗo hekkana min. Tulti yiwɗo na woyo wiyam tupas. Wonɗo gorko ma debbo woyo aɗo leydi lay. Tupas! Tupas! Fatou Gnelloy, tupas! Mwa, mwa, mwa. Tupas! Ko a tupas! Ko a tupas, an Fatou Gnelloy. Tupas! Tupas, tupas. Fatou Gnelloy ko a tupas. Min Hali Balde inni ɗum. Ko a tupas. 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 Motherfucker. Gorko ma debbo woyo aɗo leydi lagi. Ɓe hekkuto ñande ɓe ronki woni ɓe ari gas ɓe gordi. An ka ɓiɗɗo gorko sikko a ibbike ari ɗo a waɗi ko watta. Mais Fatou. Yeah, ko ɓiɗɗo gorko. Oɗo ko ɓiɗɗo gorko. O yehi Lagine, o fempi e, c'est-à-dire e hôtel. Séjour makko on fof himo fempi e hôtel. O suusaali hay yaltugol. Ko ɗo woni ɓiɗɗo gorko. Y a pas de problème. Ko on n'a qu'à continuer. Adde koye mon moni ko si mi gayni mi ƴetta ko fof mi naada e nder ka yaltuɗon ɗon. Adde koye mon moni ko koy. Mi haala ma ɗo, je vais dire ça publiquement, Fatou. A acce ɗumannagol, yimɓe waɗa wasere needi, ɓe haɓɓa ɓe yaha ɗon e ngol, non, yurmina waɗini wattini, ɓi bira kono fermo Fatou, hakkunde Allah, sa watti ɗum en haɓay. Parce que min mi waɗa ɓe yimɓe fus. Personne mi waɗa goɗɗum. A waɗa, a waɗa. O ɗo nubare ɗo no hekkude ɗo o waɗa goɗɗo hay fus. Ee, ko Bari White woni e haalde ɗo, ko wo waɗa goɗɗo hay fus. Min o ƴetti min fotooji am min, ko mi naɓani mo, ko mi watti maillot de bain. O jonni fayɓe makko ɓe yo postu ka réseaux sociaux ɗo, o waɗa hay fus. O ko arnaqueur jo de classe kadi. Mi inni on de classe ka aduna ɗo, o waɗa goɗɗo hay fus. Mi sikka men poppiti nene ma no duwira noon. Kono mahin tun, ɗaɓɓitan kadi. Si mi ari mi jooɗanike ma ɗo, an Bari. An Bari White, si mi ari mi jooɗanike ma ɗo, an e nene ma. A yalta e Facebook. Trust me. A waɗa goɗɗo hay fus. Hiɗa arnaka, c'est-à-dire rewɓe. A waɗa goɗɗo hay fus. Hiɗa waɗa ɓiɓɓe yimɓe ka réseaux sociaux ɗo rip, bimbi e kikiɗe. C'est-à-dire, hiɗa waɗi groupe payle waasuɓe needi. An a waɗa goɗɗo hay fus. Tu es innocent. Kono an e min, enen ɗiɗo ɗen anndindiri. Tu me connais, moi aussi, je te connais. Mahin tun. Geru, han kadi mi ara mi jooɗano ma ka réseaux sociaux ɗo. Je blague pas. Allons-y. Geru, haa mi ara kadi mi jooɗano ma ka réseaux sociaux ɗo, an Bari White. Geru kadi haa mi ara mi jooɗano ma ɗo. Nani? A yi'ay ko mi huwata ma. Hara ina an tun non. Hilan selectude yimɓe wonɓe ɓen ɓaawo ma kadi. Mi hodditira on fof, mi naada on o fuuri, mi juɗa on haa ɓawlon wa on wa charbon. Min haali haali ɗum. Wowla ɗo, min de ñande mi yalti ɗo, mi haali fii Bungis. Est-ce que a faami? Mi tuubanaa Bungis, mi jaajaa Bungis. Ko mi inni mawɓe maa ɓen tuusaama, mawɓe am ɓen tuusaama. Mi inni mawɓe Bungis ɓen ko ɓen tuusi ɓe. Ok, on jentike ɗo ka, o inni wo, o waɗi vidéo kanko honno, Fatou Gnoli, wo waɗi vidéo woli fii Bungis yo, Bungis memama, makko memama. Kono on yi'i, on yi'uno vidéo ko honno o debbo innuɗo on ko yaaye fayɓe am, Fatim Dalba ko haaluno ka. On yi'uno on vidéo ka, on yi'aani. O ari ka réseaux sociaux o inni, si tawi on ŋalɗaali, wo min hila yiltiti contre Bungis. Mais min mi waɗanaali Bungis hay fus. Ko mi waɗuno ko conseil gol mo. Mi faalamo kadi protéger ko ka réseaux sociaux, tout simplement. Mais kanko Fatima Dalaba, ɓay tun o yi'i, mi alaa yewde ka vidéo ji Bungis. Mi anndaa si ɓe yettii ma, si ɓe alaa yettude, c'est pas mon problème. I don't give a fuck about that. Mais o yaltini, e jama on ŋalɗaali. Honno Ali Balde, kanko e Bungis, ɓe waɗitiri ni, o ŋalɗaali, o yiltitike contre honno Bungis, no naati ɗo, no yaltitiriɗa. Kono kanko Fatima Dalaba, o yaltaali, o hekki, o inni Bungis e honno, e Fatou Gnelloy welditi. O waɗi on vidéo. O waɗi on vidéo. On ni o min ŋalɗi Bungis e Fatou Gnelloy welditima honno yewtidi. Yawɗo ƴetti, c'est-à-dire militaire. Ari ko ka galle mum. C'est incroyable, mais vrai. Incroyable, mais vrai. Goɗɗo ƴettuɗo pick-up, yehi gaari ko honno ka dambugal mum, gazi quartier on fof, ƴetti neene ma e baam ma, naɓi soki. Wo ɓay on hiɗo yenninira ka Facebook. Mais ɗum ɗon ŋalɗinaali Fatim Dalla Ba dey. Non. Ɗum, elle s'en fout de ça. Min ko min aanini mo ka réseaux sociaux ɗo. Min haali ko min aanini Fatim Dalla Ba ka réseaux sociaux ɗo. T'inquiète, mi arante. Puusi ɓe ko min mi inni yo mawɓe makko ɓe yaafo. Mais yo anndu kanko acci daraade taw yenna mawɓe ɓen, yenni mawɓe am ɓen, haa dari yenni mawɓe ma ɓen. Min mi alaa numéro Bungis, Bungis alaa numéro am. Billahi, wallahi, tallahi. Haa Sabine Traoré. A faami? Donc, ɓe darike ɗo, hiɓe tooñiima, kanko tigi e hoore makko. Ko billahi a anndaa fii ɗum hannde, a anndaa fii ɗum janngo, a anndaa fii ɗum faɗɗi janngo. Kala jogiiɗo preuve wonde ma e addu, yo yaltin, so yaltini on tigi heɓa e 10 000 dollars. Si mi waɗaali ɗi, mi yaltini ɗi, mi jonni on tigi, haray ko Fati Ñel, ok, on tigi 10 000 dollars. Fati Ñel, an eɗa mari 10 000 dollars. Non, sincèrement, on n'a qu'à se dire la vérité. An Fati Ñel, an eɗa mari 10 000 dollars. Ko hokka goɗɗo. Hiɗa yalta fenana yimɓe ina, hono, e RPG hino okkuma iPhone. Hiɗa anndi ko fenaande wonɗa. Ko wonɗa haalde ko fof ko, c'est-à-dire ko wonɗa haalde ko fof ko fenaande. An hiɗa mari 10 000 dollars. An hiɗa mari 10 000 dollars waaliiɗi. An Fatou Gnelloy hiɗa mari 10 000 dollars. Dégage là-bas, ouais. Get the fuck out of our face, bitch. Tu n'es que une pute. Arɗo wo utilise ma feƴƴo. Ko fii on haa jooni a alaa Amérique ɗo. Meɗen anndi ko honɗun haɓuno ma Dakar, ko ɗaɓɓugol visa fii argol Amérique. Tini mi jonni on tigi, haray ko mi fattu. Mi yaltinay ɗi, mi jonnay mo ɗi aduna o yiya ɗi, mi waɗa live, mi holla hayndotooɗo on en ɗo ɗi. Taw ko anndaa fii mo. Eh? Min piiji buy mi waɗay, mi wolantaama. Fii honno lan anndi si mi wolanii ma, a jaɓataa mi waɗa piiji goo non. Ouais, ouais. Mi fanka buɗe, mi saloo. Ko tuma mi waɗi ko mi hay hakkunde an e miñiraaɓe am, ko tuma mi haaji si wo ɓe wola. Parce que lan anndi a firtinay lan. Donc mi anndi kala tippuɗo ɗo, yennuɗo men mawɓe, yenni Alpha ko Facebook ɗo, ɓee ɗo on. No Fatou Gnelloy, je vais te répéter ça encore. Mini poppoore nene ma. On va continuer encore. Ko ɗum, ko min hari haali ɗum. Mini poppoore nene ma an Fatou Gnelloy. O blogueur bonbon beppooɓe ɗo fenooɓe. Si ɓe teppi leydi Lagine ɗo, mi kirpayno ɓe sokire. Ɗum ɗon mi waɗay ɗum non. Mi hollay ɓe ko awa laamu ko goonga ɓe wii, koko feƴƴata, koko feƴƴata, kono ɓe wii ko feƴƴa, kamɓe on feƴƴinoray ɓe. Nde maanaare no kirɗanmi quoi. Nde bordele no kirɗanmi. On yi Fatou Gnelloy hakkunde Allah sira ɗi, sira ndaarde vidéo ji makko ɗi, haray mo kirɗalan quoi. Haa situation o mara. Moodi makko accitiino mo. O jombaaka. Donc, ko honno, ko ka hôtel ji o wuuri. Ka hôtel ji, oɗo wallina mo hannde, oɗa wallina mo janngo, oɗa wallina mo faɗɗi janngo. C'est ça, sa vie. Si mi yi'i on hino ara ka réseaux sociaux ɗo hekka. Vraiment, ça me fait rire. Kono ma en tout. Luttay ko conscience maɓɓe Fatou won, parce que mi wiyaa ɓe, mi waɗaa ɓe, a wiyaa ɓe, mi waɗaa ɓe. Si ɓe monani, yo ɓe ari Alpha no Seeku Touré ya. Yo ɓe ari ɓe yaana mo ton. Yo ɓe ari ɓe yaana mo si ɓe ngorɗi. Donc, ko ɗum ɗon. Merci beaucoup. Haray miɗo Sénégal janngo, woɓɓe kadi innuno wo si mi ari ko leydi ɗo, ɓe ñaamay. Non, Fatou, min, Habbo de, habbo de, habbo de, Fatou. Miñan ma haaluno, ah? Wo o aray Sénégal, ma o adda goɗɗo, fella paykun amen kun ko hoore, hara mo adde vidéo. Kono on heɓaali hono solution fii waɗugol ɗum ɗon. Je veux seulement savoir. Ousmane Ñeelo e harno ɗo live ka, mi fenay woni. On wo kanko tigiri o aray, ma o immina goɗɗo ara, hono Sénégal. Wo ka paykun amen kun, paykun saare, ka watta ɗon live, goɗɗo ara joɗɗinana mo ko tiinde. Jooni non an honno, Fatou Ñeeloy, a ari haa Dakar, e a hootay, a joƴƴinanta paykun saare. Hiɗon kirɗi. Hiɗon kirɗi. C'est de n'importe quoi. Fatou, la mari cousin jo ɗon e janngo mi hollira o ara hiwro ma, yandi kan. Ay, Allah. La mari cousin jo, la mari mi anndaa ko woni ɗum jo. Lokkondire ton on fof mum. Sénégal ɗon ko fenaande, parce que an wona gatore, ko a VIP. A faami ka? Yeah, ko VIP kam. Yeah, Fatou Ñeelo ko VIP parce que a pokki mo an Bari White. A pokki mo ko ɗum waɗi rende mo ko VIP. Tout simplement. Ila Sénégal ɗo hay mi wolnal ma. Déjà taw mi ari mi déposer plainte an on ko tribunal janngo bimbi 10 heures la mar. Ee, ko honno ko plainte dépose ɗa? Miɗa sikkude ko honno ko finkaari addaynoɗaa. Joƴƴinanaa paykun amen kun. Yo, ko ɗum non, min de ko ɗum mi habbino. Yo aru, ɓay honno miñan makko haalino. Wo goɗɗo ara joƴƴinana paykun saare ko hoore ɗo. Tawi non kanko o iwi Conakry, o ari haa Sénégal, tawi ko plainte o yahata o posta. Accaaki. No way wa innuno ɓe, honno yimɓe no innuno ka Facebook ɗo, woɓɓe ɓe natte lan Afrique. Ɓe wi nattugol Afrique haa jooni, ɓe ari bo, ɓe portanay lan plainte. Ɓe iwti, honno portugol plainte kadi wo, mi acci boobo an on kadi ka suudu. Hilan yari, hilan waɗi, hila naati ɗo, lan yalti to. Mi yehi mi waɗi vidéo. C'est-à-dire, excuse ji ɗin quoi. Penaale ɗen. Penaale ɗen ko mi haalani on, mi alaa ton. Penaale ɗen. Je ne suis pas dedans. Ilan Afrique we haa jooni, haa jooni ɗo ilan Amérique ɗo. Jooni no mo waɗude photoji wo honno ko mi addane, honno mi posta. Iɗa faalaa wonde star, iɗa faalaa wonde ka Facebook ɗo. Iɗa faalaa wawde wano Hali Balde, han? Yewta waɗa régime. A yii lan? Ɓiɓɓe nayo. Han? Duuɓi 48. A yii lan ka? A faala anndeede? Y a pas de problème. Fais-moi signe. Kono mi wata présentugol goɗɗo ka réseaux sociaux ɗo hara sari sa waɗi ni, yimɓe ɓen fof dogay. Ko ɗum mi haali, hara sa waɗi ni, a towni dolokke ma on, yimɓe ɓen fof dogay. Non, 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 non. Non, min on ko 5 heures, ah, jooni ko 6 heures du matin woni ko amen ga. Mi lootaaki. Honno mi yi'i tun o audio ɗo, mi tema mi waɗa live. Hino lan ɗo. Make-up alaa ka yeeso an. Min on hay mi lootaaki sakko mi waɗa make-up. Goɗɗo hino fempo tun. A yii no mi taariri. Naɓane ɗum ɗo Hali Balde. O yiya ɗum ɗo. Bitch, go take care of yourself. Yo, waɗa régime. Il faut aller, il faut go and look like me. Hay so ka conci ma, mi na ya ɓorto dey, parce que moi, c'est mon choix. Fii hollitagol ni, c'est mon choix. Mais yahu waɗa régime. Nanda e debbo seeɗa. Ino iwa ka korɗoyaagal. Parce que en fof eɗen anndi ko garanke laa hoɗuɗaa. The fuck? Posi plainte an on ko tribunal, janngo bimbi 10 heures la mara rendez-vous ko tribunal maɓɓe ɗo. Si mi hewti ɗon, mi gayni ko mi gaynta ko min mi dartaako mi sooro saranno e woɓɓe ɗo. Voilà. Kono mi waɗay ɓe yahay kaso, si ɓe yahaali kaso haray wonaa mi faatu. C'est pas, voilà. Point barre. Mi hollay ɓe min naa mi yaweteeɗo, naa mi yenneteeɗo. A yetti tentini haade jo, mo mi Wonaa o yaweteeɗo, wonaa o yenneteeɗo. Fatou Yele woni e haalde ɗo, wonaa o yaweteeɗo, wonaa o yenneteeɗo. C'est-à-dire, jooɗiiɗo kanko e miñan makko, yenni, haali Pulaar fof ka réseaux sociaux ɗo, ko on ɗon woni e yaltude ɗo, hekka e men, wo kanko naa o yenneteeɗo. Min o yaltuɗo, yenni, haali Pulaar fof de A à Z. Kono ɗon woni yaltude o ina wo kanko naa o yenneteeɗo. Jante mo moƴƴa de. Mo mi anndi, annduɗo lan, hayno min yewtino, min échange piiji, min waɗindirani, min yewtidiri piiji welɗi. Mi waɗani on tigi moƴƴere ɓere kum fanɗi. Si a yawike lan min, hollete a yawike mo a doaka yawaade, a yawike yaaye ma. Non, mais Fatou, mi haalane goɗɗum. Min si mi innima lan faa laafi on tagaaɗo ɗon, hara mi fenanima. Mais fii Allah e Nulaaɗo, hiɗa A waawataa faalleede fii on tagaaɗo ɗon. An Bari White a waawataa faalaade fii, a waawataa faaleede fii Paykun Saare. Parce que ko a dugula. Ko a dugula, hangani kadi ko a, c'est-à-dire, dugula duuna worɓe. Honno yiɗirta Paykun Saare? A waawataa yiɗde Paykun Saare. Ko yennanayno ma? Ko Paykun Saare yennanayno? Yennanayno mo haɗa waɗani mo chapeau. Yaa lan ka groupe ton. An Bari White, ko Paykun Saare yennanayno ma ka Facebook ɗo. Hari ɗa waɗi mo chapeau. Kono ɓay Paykun kun acciti, o jokki soobee. Ko ɗon waɗɗaa contre makko. Mi inni, sina dey hara min mi maayo, min hali. Diwɗa fure an on, yahanɗa Paykun Saare. Ko min haalan ma, c'est une promesse. Hiɗa anndi lan koy. Enen ɗiɗo ɗen anndindiri. A waawataa memude Paykun Saare. Tout simplement. Paykun Saare, sina dey hara a diw fure an on, memuɗa kun paykun, a waawataa memude. Min hila mari groupe min kadi. Je vais, naɓane, hono Bari White vidéo on. Naɓane mo mi expliquana mo hila mari min kadi jooni groupe ka Facebook ɗo.